Talo whakitala dotTV mte pōnei au ko Saul Makitiona. Mte pōnei ka whalonga tau kitala I whakamalusinga te minisi tau whai mea tonu ki pulisimani. Pēnā whakin whai ngā mea pulisimani e tau whakalolo ye ki te komisina lātou tēnei kōti atu mai te whēgesi. Te minisita o whai mea tonu whesokotaki ngā mo malo ki tua, ne whakamasaua ki pulisimani o tau tiu te tau awe mte ngālue ki tūla whono. Tēnā malu ia Simon Kofe ne whai tēnā whakamalo singa tēnei tēnā launga, I te whai ngā mea o te toi whakaloalonga ki te komisina pulisimani mua ko Luka Whalefou, tēlā ko li tae atu mai tēnā ngālue ngai te māsina nei. I tēnā launga, aia ne whai ki pulisimani ki whakamalosi ki o tau tiu te ki te tūla whono, kai mai se iei ke ngā lue whakamaoni ki mawhai lātou o ko ki tūlanga tēnei neo ko ke ia Luka, I tēnā ngā lue ngā whakapulisimani. Sia tae ngani whakasi mai ki runga I tātou katoa me tā whai ngā lue whakamaoni tātou I runga I sose tūte de la o tēne tofu mai ki tātou. Mawhai tātou o ki runga I whakamau mai ngolane. Aia ne wakanei ia te ata o Luka, ke whai moa tae kilo ke ia pulisimani, mai se i o tau tiu te kausakinga I loto I te matangaluenga. Mai se te waenga takitakinga ne whai ne Luka I loto I taimi ne whai ia ia matakitaki. Se tas mo ki tō whina de la e ki a tofu roma, o whakalapalapa I mawhai o kei, ono ko te tō whina de police de la enforce nei ia tula whana tātou. Pai mai tau sango nei ne whatu ia te tātou pulisina tātou. Luka, ne paten tātou ki tēnā takitakinga lei ki runga I te police force. Se ne whakalapalapa lasi ne mawhai o ki runga I te tatu whenua. Se ngata iei, a tēnā malu e tāwai nei a te tūlanga whakatakitaki o te komisina pulisimani tēnei ko te atu nei. Au tāi tōnu te tōpina puki tēnei, manakina puki rosi pāngā tino te la ngā maru, ka mārunga nei a te nopolei o tino te la e aropa ki runga te whenua, te la e whiwhia o whai tēnei mei tā koe commissioner tātou si tasi o tino te la reflect nei a values ko nei mo principles ko nei A Simon ne awaka tēnā loto whiawhia o ngā lue whakatasim te matangalue ngā pulisimani, tu sa iei ko whakatau nū ngā o nisi mo e miti ngā ko lā ka seki whakatau nū, mo te awala whanoki mua te matangalue ngā pulisimani. Te matangalue ngā pulisimani ne whai tēnā toi whakaloalonga ki lungai te komisina pulisimani Luka Whalefou, te lā ko li taea mai te mālo, I te polokala me ne whai tae au nei. Whakaloalonga tēnei ne whai mai mua I te malai wakalele, kai ne moli maungina whakatasin te ulo te mālo, minisita whai mea tonu, whisokotakinga mo mālo ki tua, te sui mālunga Australia ki Tuvalu, whakatasim kāinga o pulisimani. Te sui komisina pulisimani ne sui nei ia te matangaluenga, o a watut whawhtai ki a Luka e tusa ye moana tūsanga le ne whailoto I te matangaluenga I te tolu tasi tau sanga ne ngā lue ye pēla mse pulisimani. Te mōli mau whakatahi ne whanau, I loto I te matangaluenga. Atangari ne whakatino ne koe, pēla me he tātaki I loto I te matangaluenga. Au whautuanga ki kau ngā lue I taimi o te whaingata, o taimi o te olanga whaingofie. Ne waenga ko la, e he mawhai o matawhitafi ngofie. Kai ka tauhi, kai au ngā ki olanga o tāwini. I te ngā luenga, I te olanga kausaki. O hoio he policeman, I te Tuvalu Police Service. I te whakaalonga whoki ne mawhai whakamatala te tala whakasolopito te tamana tēnei ko Luka Whalefou. I loto I te ngā luenga whakapulisimani ne te ofisa toko tasi o te matangā luenga. Mai tuai ko nā ne tuku te awanoanga ki te mālo sili, te la ne siki te whawhtai a Luka e tusaia ko te amanaia ne te matangā luenga te tūlanga o tēnā li taea. Au e whakawhitai ki te atua. O tausanga eu ke ngā lue au I loto I te matangā luenga pulisimani, o tausi te while mu, I lunga I te atu whenua pele ko Tuvalu. E moli mau ne au, I se ai se ngā luenga whaingofie. E uke mālo kese, o whakateletele ngā lātou, I taimi ne ngā lue I iau.
E uke foki a komisina pulismani e whakawhiangai moau I loto I te tolus futasi tausanga ne ngā lue au mata malo o Tuvalu. Moli atu e tatu whawaftai mo ata ngali ne whakatino ne koulua o la ne tau loto ne au mai a koutou. Te la ne mawhai ei o wako au I tūlanga whakaoti o te matangaluanga pulismani. Te minisita whai mea tonu ne sui nei te malo, moli whakit whaftai ki a luka moana tu sanga le ne whai te malo Tuvalu. I te o tinga tu whakaalonga, ne whai e te katinga o te keke te lai whakamanuia i te li taianga o luka pena whakin te nasi whanau. Apolo kalame whakamawa e te matangaluanga pulismani ki te komisina mua, ne whakatioti I te awhiawhi nei. Kai mo te toetala, te pokotianga tūlanga tau te ola leo te lasinga o whenua te Pasifika iaso nei, ko tūlanga wa ko ngā o tino ngā lue te ola lei ko laianga i atu masaki pisi pēnem te COVID-19. Tēnā whakilo te kilonga te polokalame ko te Healthcare on Air, te lani whakamailonga I te aso nei, me ko ka matau whakangā lue I whenua te Pasifika. Tau whai Van Drew ma te li pōtsi. Te polokalame te nei ka whakangā lue I whenua sfulwhao te Pasifika au fia whaki I Tuvalu. Te la ka whakamalusia I a tiu te whai o tino ngā lue I te ola mai se loa ko nesi ko la ka pānaki mo te talawainga o te masaki tēnei ko te COVID-19. Te kotasi o nesi mai te whakai masaki lasi ni whai mai me tāua ki loa te akokonga ko nei mai se te waitau tēnei whakatokotoka iei te atu whenua I ana puipuinga mai te masaki. Launching o te polakalame ni whai te aso nei ko te Healthcare on Air program. Nala te Healthcare on Air program tēnei ki te whenua katoa o te Pasifika, sfuluwha whenua katoa o te Pasifika e ne on air katoa loi te aso nei ki te launching o te healthcare program tēnei. E siringa mo te lima awhi o tino ngā lua I te ola lei, ka benefiti mai te akokonga tēnei. I pati ale noa, me akokonga ko nei ka whai e whakauta I ei a lātou, I lunga I loa, te atamai, mo loto nau koe mawhai nei lātou o pui a lātou. Kai whakaoko loa te ngā luenga I te tūlanga lei I te waitau o te masaki tēnei. I te training tēnei te ponga I tonu loa, atilai lo whakatasilo ni tātou te masaki tēnei e tupu nei te lalolangi te COVID-19. Nala te training tēnei e base kilo ki lunga I te whakatokotokanga, ki lunga I te masaki tēnei ne. Nala I te training tēnei e tolu episode, e train nei mātou ko nei toko whā, ke mawhai ne mātou deliver episode ko na e tolu ki lunga I nesi funafoti nei mo nesi katolo I whenua I tua. Ke mawhai o isi se mtou mainanga, mawhai whukilo o ilo ne mātou a mea e tau o whai I te taimi de la ka whai ko isi se kei se poko I Tuvalu nei. Toi whakasi mai ne le noa, me te akokonga tēnei ne tala whakapitoa I te aso nei, kai whakamoemoe ko te songa fua I te vai aso fou, ka kāmata lo whakalei a plokolame a koako. A te training lo mātou e whakatautau ke kāmata I te asonga fua, ko te training lo te lai mawhaine mātou ave ki lunga I mtou nesi, e kāmata I te asonga fua I te sua vai aso. Te akokonga whakaututon lo ki nesi o te Pasifika, kai mawhawhau te matanga luenga ke whakalausa atu ki tua, I nesi mai tua atu whanaafuti a te akokonga tēnei. Te akokonga tēnei ni whai te whakai masaki lasi, kai ne mawhai e whakawhai ngōwhie ni te taunga so ngā lua whakatasi, au whie ie, te UNICEF, te Māloa Amerika, New Zealand o te Japani. Tau whai Vendru mo tala dotTV. Ko nā la tala dotTV mte pō nei, whaftaim whalongolongo mai, ke manuia te pō, ka e tō whā.